kwa no mankati ya za za kwamba mankati ya na iye zeng malenya tsikaru hameza kubisute amble izyararfu. Artiste zegny ni na verijiry faninazy maro tamin'ny taogno loso igny jusqu'à amty taogno 2023 misy atsika ty no vahintsika ny eto amin'ny point carré ny amin'ny fotoagna zio ty izay Rimka izy efa hitantsika io itafatafa iaraka amintsika ny eto amin'ny point carré. Salut Rimka, ça va? Salama atsika jiaby ato amin'ny point carré, miarabanao, miarabantsika jiaby zay mijery agny tokantragno agny Rimka ihany ty. Yes. Vogna anao itafatafa ikoragna en forme tsara. Yes. Agnisan'ny vavao raiky maventy ho an'ny Rimka, agnisan'ny titre raiky naventy zegny anezagna Rimka le hoe verijery zay niany koa no agnisan'ny azahoanao trophée tamin'ny RDJ mozika titre de l'année izegny de nanao koa ny aravoagna Rimka koa zegny afaka volagna izy nampoizao sa tsy nampoizinao le izy? Le izy lo azo lazaigna hoe tsy nampoizina ihany kanefa agnatin'izany le izy motao ifatao ke efa tsy maintsy efa magnaraka zany hoe karakory zany azavako ananjy hoe le zany le teneniko ananjy hoe tsy nampoizina zany izy zay nagnano le hira tsy prévu mihitsy hoe igny le andeha boaka ya fa hira ny fuite izy igny le izy ny fuite igny zany to de fa niodigna de tsy maintsy to de fa naboaka ny clip brouillon izy mandeha clip igny brouillon igny? Ya. Wow. Niaraka fahaizana izy koa mpanakanto Rimka avy Tamatavy zay ya koragnitsika bako resaka verijery zay fa somary mba tiako tantarany Rimka zay hoe Rimka sy Tamatavy zay teraka tatamega tombo tatamega mba tantara kely hoe ny ambiance tantanana tagny. Rimka zany tegna agnarany Rimka ouais Jérémy fagnatsovagna amin'ny tanàna de boekely avy Tamega boekely amin'ny tanàna koa ya de fa niditra studio de fa zao izy iny le hoe Rimka le navy agnarana navy agnarana artiste français ngia io zany agnisan'ny motivé ana nagnome hoe nagnome eritreritra hoe ihira fa tam'izany zany mbola rap français fa avy teo zany izy niova tsikelikely tratra ny dressage tamin'ny studio de karakaran'izay le fa agnarany bandy io de natao amizay Rimka ya de tegna agnarany ngia le fa zany nom de scène ngia de tegna agnarany ngia Abdel Karim amizay de le Karim iny foana amizay navady de antony nangalako ny agnarana io zany ngia zany artiste fitandrignesako matetika de magname motivation zany ngia hoe nagnaposiposy hoe mbo hagnano koa de izy lasa amizay izy koa zay basy hoe ho an'ny Rimka manokana satria ho an'ny zegny ny mpankafy dia tamtampo teo io fa misy atao hoe mpanakanto Rimka nefa ndraiky zay sira fa hoe mety misy lalagna nandalovagna atao izy volaninao zay atao hoe Tamatavy de boko araka regny nena agnano studio maro samihafa fa tamin'ny taogno firy amizay io fa hoe bon ataoko professionnel bebe kokoa amizay ty resaka la muzika nataoko ty mo vita amin'ny 2022 igny sa fa talohan'izay 2019 ingany tegna natomboka hoe hagnano marigna aminanjy ty 2019 za zay vao naka décision hoe hiditra studio professionnel angala équipe norme sy ny tariny de nanomboka 2019 zany izy koa zay misandra misy mahita sariny Rimka na hoe miresaka amin'ny gong zegny ny avy agny Tamega dia azo lazaigny hoe maromaro fo zegny ataontsika hoe manafo manana talenta efa piaraka Rimka na Rimka azo voatra zay agnisan'ny hoe manafo tamin'ny tanàna miaraka taminareo tamin'ny studio ohatra zao ty misy Judas misy nareo miaraka azo ataontsika hoe manafo tamin'ny époque raiky Rimka tamin'izay fotoagna anao mbola Tamatavy tao am'izay fotoagna zay le maro be lo zay tao maro be tamin'ny fotoagnany za tamin'ny zanandalo tao maro be fa raha nagnarana bany za mety misy tsy voatoina mety misy malahelo ya fa maro zay tao ary samy mahay olo zay ya 2022 mizegny olo jiaby tetry fa hoe zao ve Rimka de nisira nandeha verijery andeha koa misy karaha zay koa ny morceau zegny anezagna Rimka tiako podiananao zay tantarasabe akoa nataony le hira verijery io ny fuite tam studio sa taminao de manao koa tamtampo koa de lasa anazy n'olo igny amizay fitiava-miavy izy io io zany tamin'ny voalongany azonao le mila matraquage zany
Ya, de ison io zany tsy neritreretiko ison io zany tsy de nataoko hoe itira nga malaza ty aboakako ty de malaza fa vita le hira de namemegna viavy le mangatangatika satria tamin'izany efa de avy amin'iny amizay zany nampiodina ananjy zany le raisonnement ko fa tsy haiko koa le foitage hafa fa zany hitako nampifoity ananjy hoe izy namekolo igny de le hira koa moa zany niodina mety hoe tsara zany izy aminjareo na naitra anjareo de niodina le sera de tafifoity amizay igny izy vita natao clip de igny zegny inisana ezagna rimy ka tiako ranitsika zay makasika ny style na mozika zegny any hoe ny agny velany agny tendance be zay ny style mozika zegny ataonao io de io ve par rapport amresaka tendance nisy sa hoe rimika misy iny zay natonga anao safidy fa hoe ao style naka ataoko karaha ty ary izy koa mba afaka zavaina ho any zegny ny mpizatsika koa hoe iny zegny no karazany genre mozika zegny ataonao io somary hafahafa io koa zay mety hivolagna anazy ya zany teny za hoe afrobeat nefa amizao zany fa magnano gadina hafa fa agna iteneniko ananjy zany hoe musique africaine zany influence zany le izy tsy tanao karakara Ery Burna Boy Rema regny zany agnisan'ny influence be ya igny zany misy fusion zany agnatiny io ya misy fusion maromaro za koa maro be koa fa tsy voatery hoe regny fogna za mitandregny Migos raha karakaran'izay ya fa regny zany le tegna ny influence agnatin'ny le gadina hoentiko Soit boutique des prêt-à-porter. Tananarive au centre commercial Tripolite Analekeni. Des accessoires et des produits de beauté. Aulu numéro 1 de qualité. De marque Nekanska Au. Vrai caporal sin margafa ou un viavi silelai. Iokwani sac, chaussures, parfums authentiques d'Iganzeng Intenga Nizi. Fan Mampiavkani soit boutique. Chaque lundi, mis arrivage. Soit boutique au centre commercial Tripolite Analekil. Premier étage, box 24. 034 39 511 52. Soit boutique, mon choix. Mama ni problème non non tsy matukul fo ekeny asno sa fa volagna taminao ya c'est que kuna ngano e fa raha zay tsy dika ny volanako aminao zegny anao mahaiza comprendre raha olo edy ok basy embarasa basy ira tianao ataoko ira tadiavinao baka anao tsy meloko aminaka eky ira tadiavinao nino tiako ya ira tianao za mila magnano shopping bien sûr zay tsy problème zegny isinao shopping fo problème no zay tsy tokony ah bon za tsy avy agny edy fa ty carte bancaire mandonao mandeha mizaha raha zegny agny voilà zegny vidiana raha jiaby tianao d'accord merci zalahy za miambigna anao eto a bisous vadiko egny foay Taïeti bébé. T'as Axa Shop? Axa Shop? Bien sûr bébé. Ah, zandenga ngwe. Allô tika. Allô. Ça demare tsara quoi ro maru vegnano quoi. Oh, allô tika. Allô. En Tananarive, 67 hectares, tu laves du parking, nous mis ni Axa Shop. Miss Krasnero boutique Tigam Zioti. Yoni Axa Shop et textile ex Justine Salalamba. Angarna fu nyova fa mbala oni karazan lamba job zengni laitika. Atuit no misni ravindamba sinefa voazechi. Waxa si karazanyafa avec machine ruini. En gros, en détail. Slav chokwa no misni Axa Shop 2. Amni tsindala na misni Axa Shop et textile. Arkua afka mangala commande zanoué à ton sur mesure amni modèle zengentiano. Mandefa farci ta asam salasala nyanzo. Nakua mandefa MP amni page Facebook. Axa Shop et textile et Axa Shop 2 en Tananarivo 60 hectares. Karibu tsiketiavi.
Ny gadoko zegny nataonao io tendance fa misy mpanakanto zegny ny nagnano essai nagnano zo fa tanigny izy karaha mora hoe azonao verijery de mipody fa nefa le somary sarotra izy amin'ny ankapobeny araka fizavanao izy iny zegny no ataoko hoe technique zegny nagnanao tamin'ny lafiny mozika na fanao nagnapetraka fa ty misy mpanakanto anankiray vaovao de rimka de ty style zegny ny ataoko iny technique agnatin'izao rimka fizavanao azy technique io ve texte mitondra azoza sa hoe manao akory fandehany io ya texte flow texte sy flow zany samy manana ny ananjy fa le mametraka fogna hoe ty le ity za tsy mitovy amindriano de izy zany tsy maintsy misy référence fogna anao voalongany tsy maintsy mangala taka kely fa après amizay anao mitravaille igny de hitanao amizay hoe ty za de manao couleur zegny mampiavaka io koa resaka look ny rimka za resaka io ve la musique no mitady hoe karaha ty le tokony look atao rimka sa hoe style rimka fa ohatran'izao mihitsy taloha za ndraika zany amina resaka style za fa tia style américain regny fa après amizay za mijery clip ny bande africain reo karaha efa misy pose ny regny hafa de misady s'adapte kely amregny miovaova ika dirako faramparany 2022 za matoiky jeo ty fa tegna ny maro ny programme rimka zay nanao koa io fa hoe rimka nandeha tournée io fa hoe iranataonao zegny nampalazanao igny andiananao tournée de mahita fan maro be mba natara aminay koa rimka ny ambiance nao miaraka amin'ny fan surtout sy vazaiko hoe mbala voalongany anao mandeha tournée maro samihafa zay manao koa fa fandraisanao igny fanodian fan amizay tsy vizy ny amin'ny Facebook ao fo le fandraisako ananjy moka zany tsy raha fa to de hoe courage zay fogna hoe nivaly any izy ty karakara tsy haiko nazonao raha tako teneny hoe courage quoi atao vaovao 2023 misy atsika manao koa ny projet zegny mety hoavy agnisan'ny scène maventy ahitagna rimka amity satria vitsivitsy amin'ny mpanakanto indrindra mpanakanto zegny mitondra couleur mozika ataonao io ka hoe io fa lundi de frank Pâques sa pateo koa ty lundi de Pâques Antananarivo ataoko fa tsika l'artiste managna zay chance zay manao koa amin'ny ankapobeny ny projet zegny mety hoavy hoany rimka amin'ny togno ty amin'ny taogna ty zany vinavina izy zany efa agnaty programme amoaka album zay zany no projet amin'ny taogna ty album de miaraka clip de ho hita io de ho avy eo zay tsy maintsy avy ny managnatsika izy satria ny raha azony ahono koa viavy agnisan'ny maro mpankafy rimka maro amin'ny ankitiny izy maro zegny de tiako mba siavanao afitra raiky manokagna ho an'ny fany rimka viavy malongany zegny ny mizatsika ny amin'ny fotoagna azo ity ny afitra rao an'ny mpankafy anao ino ma le sy afitra teteniko amin'ny bisou bisou daholo atsika jiaby ndreo jiaby ary ny afitra rimka amizay ho any zegny ny mpankafy anao na nito Madagasikara ny agny ivelany indrindra ma ho any projet zegny ny mbala ho avy afatra ho an'ny mpankafy jiaby moa zany de misaotra betsaka atsika jiaby zay ho an'izay mbola vo mahay na niany anare mahita anah de fa za mitena aminare fa ankafizy hoe ibandy io misy raha fa misaotra betsaka atsika jiaby zay efa nanohagna hatramizay jusqu'à amizao ary magnantegna fitiavatsika jiaby fa io zany matonga anay zany mamoaka le bebe kokoa avy aminay zany hoe mbo hoe mamoaka raha vaovao zany tiako tenenigny fa atsika zany magnantegna atsika zany amin'ny fanohanagna sy ny tariny fa zay zany iezaka ary mbola iezaka agnameny tsara le erany avy aty aminay de karakaran'izay
eka isanatsika rimka ny vahiny teto amin'ny fandaragnatsika point carré to amin'ny fotoagna jeudi izay ny amaragnatsika izy tegna farany misy iranao raiky miaraka amin'ny rijady misy partie hely zay mba tiako ay aminazy igny de le fionao le magnano izy mihitsy no tadiavako aminazy igny amin'ny raiky voalohany kakory to voalohany eko anao mankatia za za kwamba mankatiana iye zeng manenga tsikaru hameza kubisude amble iziararfu yes no coupe vite sta poco sanga tsikatiabu wana ndaraka kwa okay rimka zamena karaza zazamena ano mingwengwenga zazamena karaza zazamena ano mingwengwenga